Kadokave aphanta adap keme kardom hodei ho. Ekdom hun milan dopiklang. Non apor abangke 8:07 lo yo. Hun milan masi prai prai pinlang, neli ta me chinghi pen chi-o-e pinlang lapuson lo jo. Pu abangke hor kedang pu ta ho. Lalo. Hor kedang pu pulo hor. Ya, hor kedang abang. Neli abangke kam kedampo, hala cycle chibi koklo. Cycle cholai elo non abang neli abangke kam kedampo dei. Lake hor kedang abang phi lo. Neli hem asor lo. Hor kedang, hor ketun, lahai son son abangke selet le, laphanta churu rin e. Ason aprek ke klem thekthedet lo yo, bang bang ason bida hikha ta avedet pon pine. Ta lahai son abangke do lata. Laso ahor ketun lin ko-an lo sangprot. Lin phli. Lin phli pen bong ko-an lo longlong ke? Bong kep, bong nerkep di. Bong kep ke mepik an pu pulo ke. Di? Lalo don atum, lin phli sangprot ketun pen, mesen mesen ahor pulote bong kep, lapen bong nerkep la-an ani long ta ho dei, don atum. Alam abangke halaso jat hini sisi lapuson he lin phli ahor tun lo pute. Lalo. Non abangke neli kam kebar aphan chesik elo, lasi non abang kam kebarpo. Lalo, arni abang ta kam, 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 kaiketa kam lo, la neli video along la kam ason le chethan the pulote chethan se athai avelo. Don atum lalo. Lasi non sitame neli kam kebarpo, lalo. Neli hem abangke nanglitum theklonglo, lahenlo paghor lo. Lapen ho lake kedo ahem lo, lalo don atum. La neli hem nanglangrai pen sitame nanglitum chini tahai po neli kopi asai si klem ma, lalo he. Ahem langrai pen ateng pulote doctor, engineer akam keklemji abangphu ke kalilo di, lalo. Arni abang sitame hajira kereng si choklem chot. Hajira kereng choklem chot pensi ipiso iso sitame kachepangrenglo, kachelanalo, mate hem kerit sitame kachesalamlo, lalo don atum. Non abangke neli kam olaipo, hala helo neli cycle lo, neli chesik et chedang etlo, neli jorpan sitame chevek pon loklo, non abangke neli kam aphan barpo, kam kedamji ta apor lo, non abangke 8:15 le elo, lalo, keder onglo jo. Alam abangke aron et pulote bang ahem hajira keklem abangke di, baji nerkep pensi kam kecheng nai. Sitame non abangke ningkreng mate kangsam ajoine masi apor ateng penta bar thekthedetlo mate apor ateng penta klem dam thekthedetlo lalo. Lasi der pachot pachat ta ahut pen dokok titi lalo don atum. Lasi non abangke neli kebarpo. Neli piso sitame jo keduk ajoine lo ma kavedet ajoine ma kachobor-i nangkok lahai jo. Masi hor ketun to dang nangkoklo. Ipiso aphanta chijinso meme, methang kachijinso chot kali, ipiso aphanta chijinso meme lalo don atum. Lasi non abang kam barpo dei ho. Tovar achitim an le elo non kedam abang. Lalo. Kedam abangke neke neli hopu highway nat pensi dam nangji pulo sitame lapu shortcut hedi, rong arlo mate sapuri habit arai rai atovar dokok ma pu nasi dam rong helo. Keplat ami ke Lukhian hala Saint Mary's High School anlo keplat ami ke. Oh, kangsam hedi ekdom hun milan dopiklang. Hun milan hedi hun milan lo mane kangsam apor mati yo. Non puta hun milan kreng krip pinlang hanta nelitum abang kam keklem po neli abang neli novel he non hem penang bar. Sitame hadak kachetong abangke nelitum bang phli do. Lalo sitame pini komat matong abang neli abang chinidetlo hedi. Tame neli abang bar lo lapulo. Lalo prang prang nelitum bukek nangke-en buching bumaino so nangke-enver anam pilo mate arijap lo dak lo. Pak arong thepikpik lo dak hedi. Pon ane pang pram mane pang par pa bamun e lalo gujal ke sak saksi boso sitame nangke-en laso anam pilo non mane tovar chun krong lo. Aphrang aphrang ke laso anam pilo hedi. Teki bongkru pen kedang lok nampi, ajontu jonwar dopik lo dak lalo. Tame non abangke thang phiri thai avelo lalo. Non abangke damplot vangplot lo mate nampi sitame lutplot lo non ke ajat avelo. Mane dak si panampi vong cholo. Pu an ke sop pulo ho. Hem dolap lo rong dolap lo lalo. Oh. Dam ni dalo yo, sangpi koi puk puk de man. Anda bai langroi lo. Laso langroi amen lake Balijan. Balijan aroi lo. Non abang langli ledel hedi. Balijan aroi lo lahelo. Abang ke kam keklem adim nanglelo, kam keklem adim abang hadak helo. Hala neli aphi. Hadak helo netum non hem kimi kimbomlo, mate RCC hem lale he. Lasi non abang neli gate khulipo, lahelo gate lo. Non abang neli arlo dampo. Non mat ke neli ri sangho atum nanglelelang, neli novet lang, neli novet si non nanglelelang. Lalo. Lahai ke nelitum rot kepakeng pulo. Lahai henlo. Ahem sitame neli nangpaklangpo, non si kekim pecheng lang mate nujok parjap chirin velang. Lapen bhim aphan nelitum hut-etlo, non abang ke bhim aphan rot haihui rakpo lalo. Lahai henlo. Nujok abang mate nelitum dhalai-etlo mate parjap-etlo. Lapen bhim a-line sitame nelitum longle hut thailo. Lapen ke non abang ke longle hut-et pen non abang ke la bhim aphan nelitum rot kroipo lapen rot haihui rakpo, ring haihui rak-etlo te nelitum dhalaipo la-ansi. La post nujok sitame angton pen ho aphan dhalaipo lalo. Labangso ahem, ahemphu lake Tisso hem dei, Tisso hem si non nelitum kimpilo. Nelitum keklem bangphli do. Nelitum Terang det le bang kethomlo, Rongpi sangho inut do lalo. Hut thailo, labang, laso hem aroom lake room throk dei. Lai room lo lapen ho lai room. Ho pu room, room thomlo, lako pu room thomlo lalo. Non nelitum klembomlo dak. Neli ri sangho atum non anta vangvelang, jokpi pu atum vangverek ni. Don atum, nelitum keklem ahem lo, non si chengbomlang. Mo penang an ketang ahut sitame neli nanglitum aphan paklangpon longji lalo he. Neli kam ke la-an chotlo ke, ason kaprek ke neli sitame klem-ik-edetlo. Non abang ke lahai hui akam si neli sitame klemronglo lalo. Chipudamlo pulote emethang lo kacharli sitame kepaphrang dun thekthe pulo hedi lalo, emethang sitame ningduklo mate ekopai along, ing-ang along, lason ketok avedet pone pine, amatsi lahai asai mate lahai akam si neli ta choklem nangronglo lapu le jo. Kacharlidun ta bang apar thekdunpitlo, amatsi bidi pen lok mate kamatha pen lok le kachepacholong kalidetlo, non ke khali jakong chikilok la-an chotlo. Jakong dotik mate choklem untik la-ansi choji ason sitame cholong chotpo, ma ning kehang ason sitame papleng un-an sitame papleng un chotpo lalo. Athe kachongdat pen lok ma hajira kachongdat pen lok ke ilitum ason ason akemang ke ilitum chepachun un-e lalo he. Athe non abang ke neli sitame nehem nerit aphan chematha nanglo, neli piso, neli so aphan chematha nanglo, kamatha ason dopiklo jo. Lasi ason ason akemang le do pusitame kepleng unji ke lake mo arnam belek abidi mate avarsai nangthuji ma aphan chotlo, don atum lalo. Tame non neli kachematha ateng ke neli kai along ke lahai akam keklem ansi ili kai jangpo bon pusi neli chemathalo. Lalo bonsitame neli ning bibe lalo he. Athema anuttin akopai aphan ke arnam ta pareng me-et-e mate paduk-et-e lalo he. Neli ning bibe-edet athe ke lalo. Neli phi, neli par akeduk atum ta dolang. Mate neli par keplang atum ta dolang. Mate lapen apar keplang atum ta dolang. Lasi keduk keplang mate keduk kave ke lake chingripet un-elo lalo he. Dei. Lalo isi ning chepathedam ke. Keduk kali mate nanglidet le keduk kali lalo he dei. Mate nanglidet le keplang kali, nelidet le keplang kali lalo. Keduk atum ta dopiklo mate keplang atum ta dopiklo lalo. Lasi nanglitum sitame ning chepabi nangne lapen neli sitame ning chepabibe lasi. Mo pen neli puson thakthak si neli phi mate neli pen apar keduk atum ta dolang, mate neli pen apar keplang atum ta dolang, mate nangli pen apar keplang atum ta dolang. Laso. Lasi lahai ahin abang ke ilitum pirthe kedo along ning chepaduk nangne mate kematha chepasing-it nangne lalo. Kaiketa ning arongsi do nangji, jakong dotik ilitum choklem mang, chodam mang lalo. Pen pirthe kedo kosonsi ning karongji ma lalo, chibong chingchek avedetji ma. Kaike jirpo jirpi pen sitame mate donrap pen sitame kaiketa ning arong bohongsi do nangji lapen chingki phun chedam phunsi do nangji lalo. Chelang sele nangne ili monit hijan ke. Athe pirthe kevang ke ephongvet nangli ta neli ta lalo hedi. Lasi kaike sitame me-et me phunsi do nangji. Lasi nanglitum sitame sonle matha nang dei don atum.